El a bay, el a cuminsa profesional, pero tabata tin un momento cu ex minister Rocco Chong a menciona cierto cosnan cu ya e no ta ni bin al caso y su forma di papia ta manera cu e ta minister ainda. Dus mi mester a hala su atencion, anto e momento ey tabata un momento, ban bisa, un tiki incomodo. Mi ta kere un ta por nada e no ta minister mas. E ta claramente cu e ta un persona cu ya su preparacion y toch bo sa. Ban ta serio si. Mi ke men bo ta papia di un topico y bo ta tira piedra. Bo ta tira piedra sconde man, anto despues e ora ey bo no kier pa hende responde bo. Mi ta kinana pa pone cara, no? Pone cara pa mi institucion y tur locual cu nos kier y nos ta haciendo. Dus basicamente ta esey. Si. Ja. No ta secreto cu den e gobernacion anterior, segun mi, a termina contract of a elimina servicio di bo fundacion. Tin e deseo pa continua esaki kisas den gobierno nobo, por ehempel? E deseo di gobierno nobo ta un deseo, mi ta kere cu basa riba e necesidad di e pais Aruba y su hendenan. Mi ta pensa cu nan si ta tuma e pueblo na pecho y e problemanan cu tin andando, cu ta problemanan social gigante. Dus e idea ta pa nan usa nos atrobe pa e solucion cu nos por brinda na e problema mental cu tin na Aruba. Bo sa, mi kier agrega tambe cu ex-minister Dange tambe a bisa cu el a scucha storianan di horror, di institucion. Anto, bo sa, ami ta bisa na minister Dange, si bo scucha un storia di horror, di con bo no duna aangifte, di con bo no bin serca mi of puntra: "Hey Jean Paul, kico ta pasando?" Un storia di horror ta tortura of maltrato, mi ta imagina esey. Ami lo duna aangifte contra bo. Ami si nan bisa ami cu abo a abusa di un persona, ex-minister Dange, ami ta duna aangifte contra bo. Pakico bo no haci? Of pakico bo no a man up anto bisa: "Jean Paul, kico ta pasando na bo lugar?" Bo sa, e cosnan asina. Y bo sa, e ta haci pregunta no ta lanta cana bay. Dus pakico bo ta haci pregunta? Bo sa, mi ke men di, wow, bo mester tin un tiki toch, un tiki estilo asina, un tiki, ja. Dus, Na final di dia, bienestar general di pais ta na prome lugar y nos hendenan ta sinti di gobierno nobo cu tin apetit pasobra tin un vraag pa servicionan cu señor Jean Paul, por ehempel, ta duna y na Colombia. Si, corecto. Mi ta sinti cu si. Actualmente mi ta casi cla cu halfway house pa muher cu nos ta habriendo y pa loke ta e servicio na Colombia y e personanan cu a keda atras e priva y esunnan di gobierno tambe, no? Na a keda ocho atras y esunnan cu ta bayendo, dus hopi ta bayendo actualmente y ja, wak, e institucion ta basa pa hendenan cu mester un guia, mester un time out, mester profesionalismo, mester naturalesa, mester di un bon alimento. Leu for cas, si. Dus esaki ta locual nos ta brinda y cada caso ta individual y nos lo sigui haciele, ja? Dus basicamente esaki ta e meta di nos pa yuda caminda nos por cu e problemanan na Aruba y nos lo sigui haci esaki. Y mi ta bolbe ripiti, mi ta bisa tambe, si iPhone tin cualkier storia andando di mi persona of di mi institucion cu ta hororoso of cu ta implica algo di cu ta malo, cu ta contra ley, haci denuncia, bin serca mi, haci denuncia, of bay polis, haci denuncia, ja? Pero no, bo sa, no usa cos cu manera un me pa, den media pa atacha mi nomber. Pasobra esey no ta bon. Tur esunnan cu ta papiando malo di mi lugar, ta esunnan cu ta papiando malo di lugarnan na Aruba. Dus nan a yega for di Aruba, Colombia, ta papia malo di tur lugarnan kinanan y awor cu nan ta kinanan y nan ta papiando malo di mi lugar. Y despues nan ta papia malo di lugar na Santo Domingo y asina ta. E caminda corecto ta pa verifica. Kico a pasa cu e fact checking? Nan no ta haci'e. Dus ami ta bay tras di un persona cu ta droga of cu no kier ta na un lugar, anto a base di esey mi ta tuma decision of comentario. E no ta bon. E no ta bon, Brian. Nos tin hopi cos pa mehora na pais Aruba y ami ta kere positivamente pa contribui cu esey.